Commencer. Bismillah, ssalamu ɛlikum ay aytma. Di Lḥusima, di Nnaḍur, marra Irifiyen, marra laḥrar u lḥara'ir, ixeṣṣa ad tbeddem, qa d ass n llejna, nhar n llejna l'urupiya, qa mamec tesriɣen cceqq di Nnaḍur, lḥedd l'an rux, rux, rux. Ixeṣṣ-ik kenniw wa tǧibu yiḍ-s, qa nhar-a d lfurṣa i ɣaneɣ yeǧǧan. Xu mamec twaram ddula lberṭajiya, ddula lmurtaziqa, xas cti nhar-a tessufeɣ marra lmexzaniya, tessufeɣ-iten ssenni, nhar-a zud tesbeyyen nettat belli ijj n ḥajet mɛemmas tewqiɛ, ijj n ḥajet diyyeɛ Arrif-nneɣ. Wenni neccin Arrif-nneɣ akis nbedd, akis nbedd, nhar-a ɣir ɣasen illa neccin d Irifiyen. Nhar-a madam ɣaneɣ lfurṣa-ya tujed llejna, ad as-d-nesbeyyen ixef-nneɣ min itweqqɛen di tmurt-nneɣ. Ixeṣṣ-ik kenniw ad tirim, ad tbeddem ay aytma. Wa semmḥet ca di tesɣart-nwem. Nhar-a wa ixeṣṣ wa teṭṭes ca, amu ɣa nsiɣ, ɣa nbedd ijj n lweqfa n iryazen mamec tessnem Irifiyen, mamec tessnem iḍan n tmurt. Wa tfehmem? Ixeṣṣ aryaz, tamɣart, taḥenjart, taḥenjart, marra, sawa d ameẓyan, d ameqqran, ixeṣṣ nhar-a marra ɣer ccariɛ, nbelleɛ tiwwura n taddart, neffeɣ ɣer ccariɛ, nkemmel s kulci, lɛa'ilat tkemmel, tkemmel. Ijj wa tɣimi di 11. Mimma yeɛni, parce que nhar-a, lḥemdulillah, ɣaneɣ ijj n lḥurriya, lmexzen wa iddi ca di ccawariɛ, qa ɣur-s ma yeskini, iqzin wass d wurn ɣer tmurt-nsen, ma nesɛaqen, neccin ad neffeɣ ɣer tmurt-nneɣ, ad nbedd ɣer tmurt-nneɣ. Yeḥya Arrif, iɛic Arrif, u dima neccin ak Arrif, munaḍilin di Arrif, u laḥrar n Arrif, nhar-a ɣa nessen iwdan n Arrif min ɛnan. Wassalamu ɛlikum wa raḥmatu Llah taɛala.